Akon sekarang gosir kuno mote nini maling no gosir woi ang bara no ga hawi mano tabuk ta se bara katar kai seke hangke ang mada maham na pa kamu ni maham ya tong masya bahai ke maham na cha puila bara tong ma jaga wo he jage maham ma hai kamu ni jage ham na cha bara na te puru bara maling no sauna ta ani boyfriend tong mo bawa se buju phadi nai ta sai si ding ai wa kok khana ya ang ma hai ba ji meng na nang je se ka pan sai tong de phe ba be jang na ang ma ha bi hang ke ako am khana bara na tung ni lo gi di do kisa riwana tong ne ria tong na sa hai phadi yang mo igo jaga bara khali dong mo ihe ang ozo no tong nai sang di nang hai kobor hai ni hin de maling no kisa do ama ang la ju ni hin lak lak kobor hai tam na la chin ni hode kebal oi ang la ju hima khana ya da nanya khana di nang boy bara na ju kisa ka ang ka abru kai te ka habai ki thuban na dong bla sa tab kisa maling no ni hin de ka ni hin da kya ai ni na ka ni hin nei sing de to tong nei o jaga bisi kok ta sa de mama lagi to woi hoda chipla kon jaga pa na pe kha ya anak malik no bra tong bai anak malik sabang kha kaka bara mana phai masi bara no khali tong able kaka tonggo dam se busuk sing de phla phla to masuk kok sak tong 5,000 dam 5,000 Ante kakak nok kisa nade manusa Tam ni maya tong na sa nok bara tong na ki nok na uja tong na hindi na di bising ko hindi Ay tam oja tong tong bising ko hapadi hindi phayo nok le mota moti kaham no bula kitchen lok bathroom lok joto na attachment Abani bagno 5,000 ta jemon nok temon dam Angke tong phanya nyong na bile kaka tong phanya no hin tong ta bopro hapanya ba angke kaka khana rogo na hapanya hin tong mata hapai mano kenapa no hai pano kaka okoshi ani boyfriend tunggu kaka bobo wasa usul phanya ta phaida mano kaka tao này mấy tông này sa ông bà ta bung số tụi nó tông à vậy sao usul phanya ba tao mà sa kaka ke khana no phaji nai tu kon phaji khana nang le ko bon na no ba bising je hab dei ma boro lama ba phai tum khachi bising hamna nai mane bo gete hab thang ka saji mali ang ke ba lama hai tum phai gete ang na nang bunyi lo lo gi phaji ngai ba abru kai thang la thike ka bi ke ang hab mana jat no ang na bla hab mana jat no ang saka ku no nya ni sawu yes ngai ba dai tom sa hindi mani si ready khale sina hingke tini thang ya do hingke tong thang sinai horbong suka tong thang di ang khana saya di ba tini tong thang si di hinai tama khai tong lai sana apa kuno nye bele kaka ba asang man jak pai da kuno nye ni chai tong khanya phai chen ni ne osaka osla kaka ani boyfriend je bo ne boyfriend kai tong ang kha ba kaka ang no na sajage di be ani boyfriend to mo bo wa se usu phani ne angge cha kai tong ang kha nang je tabuk sung tong mo angge tong khanya phai hinai sakata tabuk sengke to mengkhaba ani nok angji sapana sengnai makanya hai ba asu horoga hai kaka nang sajage de wasi usu ba phanya hinai nang ba wasi usu je phanya hinai sawa wasi usu thoganya de hinai sa ta sin nok tam khai tong sa chengko wasi usu giso khai panya hinai sawa na ba angki nana permission dika selatu thopai di hinai angki tamron ani nogo solia Akon kaka ang mama agino sajage di ba Dat la siaro nang ba wasi usu je phanya hinai sapla na pro Hengke tabuk ang deri da phai ba wasi usu no phai ta hengke wasi usu phai mane sajin ta mang tong la chanara apa amani ba ge phai tama direct kok na khana mo suna bunti direct kok bi hiarak am tani ba ge na mana phana na aku to la bara to ni bai
girlfriend boyfriend chừng cái chứ mà girlfriend boyfriend chừng cái chứ đi bữa say nó plan nó ra anh nó có ở tầm một số là giặc của tôi ta muốn đi biết xong nào anh nó có tiền nè hot beri sekarang nih rumah tamu kayak bini nó có ông có đây aku kakak buah parah nih si Paiman nih asal horor tak baik kita nggak sabar aku tasya Paiman sekarang kak wadah wan suksa baik kita nggak nih tuh kakak punya di kisah buah asal horor beng tangan nih kamu sini jago keren aku telah rogo ang semi ya apa ang tuh kebaik tasya hapanya ya rumah tasya asal nonong nah gak biasa lang may piaba Total zengah ni bagainya am tiengguk ang saja saka barata sidi malika manglak nei ang pair manglak nei tabung nuk khada tam angka agi ni barata ma jagale asik din tongi phakya thui chawi mung saji hinjakya tini ke pula hema che bani ke hinjak ni bagai hinjak ko totta aku angkai kono sai di ba ane boyfriend tongu wa shu phani nei amle ko ko ta se tom dan ul rapla ko se tongu ke ba Nili baganya am tienggok nang apro tare kok sai di meda ani selaba shu thopane nei sawana nang kha ni jera suruje phnogra ga ya bla sa apro bisa hab de ma jala ma se thong thong ga bisa tong phaya nili ba khorok thong thong bisa tong o ta ba aso hora na ong khon deng tong kha ang beng thana aso horoga tai se do zo ga klang klang ga phok toni di ho do za sau za khang ga ba ha ra pa ka mo ong bo phok di hne thok thok khanya deng di ba 너 평소에 같이 우리 인가 못 들었어. 하이, 고들 심마야 그놈 다 보고 어시 엉커야고. 나라 그상 가이 사자카이 마네 자 치플라. 에이, 너만 판이 남으리라. 폰 가기나. 까까 마프리지리 않아 와셔노. 앙테 암리가 뭉동리야 까까. 한게 어서 너 엉커 된 차례 따봉나. 아건 앙카 아서 허로가 따봉 뱅 엉커 탕나 히노. Jasa jaga pan thang tong de ani nom ni ong khode ne rada no kor season no ko para thoi nang tini ta ba khara no kor season ni thoi di no ano so to juma ni ka ja ante ngo break up tini ni simen nang bai ta no ko la pan ta khade ama da boyfriend cha hosama thoi ni se break up